Ngai na shaga mying gaw Lahkang Mayaw nga re ai, ya ten hta e ngai ndai Ohio State University kaw e music jawng composition doctorate hpe lung taw re ai. Rai jang, anhte myu sha ni, hpaji hpe tsawra ai ni a matu, America mungdan hte jawng gara hku mai lung ai, gara hku na me mahkrun tam la mai ai, gara hku na e jawng shawk sa wa mai ai, ngu hte seng na me e kadun ai hku tsang lan da mat na re. Shawng na anhte America de e jawng lung na ngu myit wa ten hta, anhte lata la ra ai lam lahkawng nga hku re. Dai hta e, anhte gaw ndai seminary education hpe la na i, shing rai nna university education hpe sa na i, ngu ai ndai lam lahkawng rai mali hku re. Shaloi gaw anhte seminary education ngu shaloi gaw, ma hpe tsun a ta, dai ni anhte a ndai Hkristan makam masham hpung ni hku na me e hpaw tawn ai jawng ni hpe e seminary ngu na tsun ai hku re ai. Shaloi gaw, anhte ndai seminary ngu tsun ai shaloi, kadai ni hpaw ai seminary ta ngu shaloi ga, shaloi Methodist denomination ni ngu na hpaw ai chyum jawng, shing rai Baptist ni ngu na hpaw ai chyum jawng, shing rai Presbyterian ni hpaw ai chyum jawng, shing rai ndai Lutheran ni hpaw ai chyum jawng kaw na e, ning re jawng ni law law nga hku re ai. Rai ndai ni kaw e, lung mai lam law law nga. Shaloi gaw chyum jawng ni ngu na hpaw ai jawng ni re majaw gaw, shi de kata kaw jaw ai degree ni gaw, hpa baw ni ta ngu ndai Karai masa hte seng ai theological hte related byin ai course ni hpe e jaw ai law hku re. Rai timung, ndai nkau denomination ni hpaw ai ni gaw, shanhte gaw ndai undergraduate ngu na tsun ai, ndai college gaw re ai, rai timung, ndai Hkristan makam masham lam hpe e loi mi acha ai hku na hpaw ai liberal art program hku na me e galaw ai jawng ni mung gaw naw nga taw nga i. E du gara hku tsun, anhte mung ndai America wi dat ai shaloi, ndai seminary hpaw ai chyum jawng university ngu ai lam lahkawng gaw nga taw hpe mu mada hku re ai. University ngu tsun ai shaloi shi gaw, ndai shinggan secular education hpe tsun ai hku re ai. Shaloi gaw, ndai university education hpe tsun ai, America kaw e state 50 nga ngu ga. Rai jang, state shagu kaw, kanoi myu shagu ngu na kaw e jawng ni law law nga hku re ai. Grau na me ndai kaw jaw ai jawng ni gaw, anhte ndai shinggan hpaji hte seng ai, kashan chemistry, physics, biology, political science, hpa gaw hpa, ndai hkum sum hpa re hpaji ni hpe jaw ai, ndai gaw, anhte university education ngu na tsun ai hku re ai. Dai hta e, ndai seminary mi nga nga, ndai university education mi nga, ndai gaw bung hkat e hpa ta ngu shaloi, yawng gaw e undergraduate, graduate ngu program lahkawng shanhte nga malu ai. Yang gaw, undergraduate ngu gaw bachelor course hpe tsun ai. Shaloi bachelor nga rai majaw shi gaw yawng htum 4 ning lung ra ai. Ndai 4 ning gaw e shi la mat ra credit wa gaw, America na jawng ni yawng gaw undergraduate ngu dat ai shaloi, 120, 120 credit hour nga ra hku re ai. Ndai hte ngut ai hpe e shanhte gaw undergraduate jawng ngut ai ngu na me e bachelor degree shagrau hpe mu mada ai. Dai hta e, graduate degree ngu tsun wa shaloi, master hte e doctorate ngu lai wa. Shaloi gaw doctorate ngu tsun wa shaloi, PhD ngu hpe tsun ai hku re ai. Shaloi gaw, ndai master hte e PhD ngu, ndai lahkawng yan mung, seminary kaw mung jaw ai, ndai university kaw mung dai hpe jaw hpe mu mada ai. Dai hta e, seminary kaba ni hpaw ai chyum jawng ni gaw ndai PhD course du hkra, ndai offer galaw hpe mu ai zawn, ndai university ni kaw mung, university kaba ni gaw PhD hkra jaw. Rai timung, university kaji, ndai city kaji ni kaw nga ai college ni gaw lawp lang gaw shi gaw master lam kaw du hkra sha jaw na, ndai state university kaba ni sha PhD degree hpe jaw hpe anhte mu mada hku re ai. Rai jang, ahkyak gaw anhte jawng lung sa na ngu tsun wa shaloi, tinang gaw hpa baw degree hpe la na ngu myit ra zawn, hpa baw subject, hpa baw course hpe la na ngu lam hpe anhte lata la lam jaw ra ga re. Dai majaw, ning gaw jawng shawk wa sha hpa tim la na ngu n nga, hpang wa ai kaw na tinang gaw manu mana, tija hku na me langai hpe lata ra hku re. Ga shawng tinang gaw, ndai anhte makam masham lam hte e mahkri shawn ai course langai ngai hpe la na ngu tsun wa shaloi gaw seminary education de sa na hku re ai. Laga tinang dai hku secular education hpe e la na ngu tsun wa shaloi gaw university education ngu de track de lata a lam gaw anhte n shut nga ai. Dai rai jang anhte gara jawng de mi sa n sa, manu yawm wa ngu n nga. yawng gaw grai hkrak ai education hpe jaw taw gaw teng ai hku re. Hpa majaw, America gaw jawng n hkrak ai ngu gaw jawng n mai hpaw ai ndai gaw, hkrak ai majaw jawng gaw grin taw re ai. Dai majaw gaw, anhte yu wa shaloi, jawng lung wa na ngu shaloi, nambat langai, anhte gaw tinang gara field area hpe e focus la na ngu hpe lata ra, zawn magam myit de, gara degree hpe tinang lung na, ga shadawn tinang gaw undergraduate la na i, graduate la na i ngu hpe e lata mat ra hku re ai. Dai hta e, anhte langai bai myit ra na gaw, gara jawng kaw lung na ngu hpe lata ra ai. Hpa majaw nga jang, ya America kaw de shaloi, seminary ngu ni gaw, ya gaw, ngu ni gaw, America kaw gaw, lai gaw yawm wa hku re ai. Hpa majaw jawng nkau mi gaw, shaning 100 ban hku na, 100 ning na mat sai jawng nkau mi gaw, gaw ngu hte e, jawng ni pyi wa ra hkraw ni law law nga taw sai. Dai zawn magam myit de, ndai university education hpe yu dat shaloi, jawng kaba ni grai law hkra nga taw i. Masha tinang gaw jawng lung sa wa na ngu shaloi, gara jawng hpe lung na, gara state kaw na, gara state da jawng hpe lung na ngu hpe tinang lata ra hku re ai. Ga shadawn, anhte seminary ngu tsun wa shaloi mung, anhte seminary denomination law law nga mi sha tsun sai. Methodist ni hpaw ai jawng kun, Catholic ni hpaw ai jawng kun, Presbyterian hpaw ai jawng, ning de jawng, shi na Baptist ni hpaw ai jawng kun ngu hta lata na me e lung wa ai zawn, Baptist ni hpaw ai jawng kaw pyi naw gaw, state nkau kaw, ndai mying langai hte sha hpaw taw jawng ni mung naw nga taw nga, ga shadawn Southern jawng, Southern ni hku na me e hpaw da jawng ni, manga kru sanit de hku nga taw hpe anhte mu mada ai. Dai majaw, gara state kaw na gara jawng hpe lung na ngu hpe anhte lata ra ai zawn, magam myit de anhte gaw gara degree hpe la na, gara course hpe sa lung na ngu hku na anhte gaw teng sha anhte jawng shawk shut na teng hkyen da ra lam nga hku re ai. Ga shadawn tinang gaw secular education de bai matut she sa na law nga jang mung, tinang gaw gara state kaw na, gara myu kaw hpaw da ai hpa baw jawng hpe ngu hpe lata ra ai. Hpa majaw nga jang, ga shadawn New York State kaw ngai kaw sha hpaw da ai, ndai undergraduate, graduate degree hpe jaw ai jawng 186 ting nga hku re ai. Dai gaw state, New York State langai kaw sha nga taw ai jawng i, dai gaw ning re state ni 58 nga taw nga ning de. Rai majaw gaw, tinang jawng lata na, America jawng gade law gaw dang tsun ai mu mi n rai taw nga i. Dai majaw tinang gaw gara jawng kaw lung na, hpa baw course hte la na ngu hpe e, anhte gaw, jawng lung na myit wa ten hta, tinang gaw asan hprut ai na me e, myit da na me e, jawng hpe e, ahkrai ra nga ga ai re. Rai jang, jawng hpe gara hku tam ai. I, nambat langai gaw, dai ni mungkan gaw grai loi mat sai, moi na hte n bung mat ai. I, yang gaw anhte gaw hpa ta, ndai Google kaw tinang lung mayu ai course hpe anhte mai kyat bang ai. Ga shadawn, ya ngai hte taw ngai music rai jang, music jawng, gara degree hpe la na, gara major hpe la na ngu na, tam dat jang, America kaw na jawng ni, gade ram hkyik ai, gade ram law nga ni yawng pru wa. I, mahkra gaw internet kaw e mai ahkrai la nga ga ai re. Ndai internet ngu ndai Google kata kaw e mai ahkrai shaw la law law nga mali ai. Dai hta e, rai sa, tinang lung mayu jawng langai na website kaw, dai gaw jaw na chyalu rai sai. Dai gaw anhte gaw website kaw shang mat na grai ahkyak ai. Ndai website kaw shan na jawng a lam mahkra tsun tawn da. Shaloi gaw anhte laga course ni gara hku re kun gaw nga, ngai gaw n chye. Rai timung, langai hku na gaw lu tsun ai gaw, ya ngai la taw music hpe dat ai shaloi gaw, music jawng lung ai ngu gaw, jawng hpe yu na ngu hta, ndai jawng kaw e kaning re ai professor ni hkyik ai, gade ram re ai ni sharin taw ai ngu hpe e madung yu ga ai re. Tinang gaw professor ni hpe yu nna, gara professor ni kadai kadai ni, ndai world level kaw gade ram nga taw ngu ni hpe yu nna, tinang gaw jawng hpe lata mat ai lam rai mali ai re. Shaloi gaw anhte gaw, ndai jawng na website kaw shang yu nna, ndai jawng na faculty ni a lam hpe law law hkaja na ga ai. Ngu jang, ndai faculty ni gade ram outstanding byin ai ngu ni hpe e, anhte yu rai na me e jawng hpe lata lam rai mali ai. Dai rai jang, website kaw yu sai, rai sa, tinang ra ai jawng hpe mu sai nga jang, ndai jawng de gara hku tinang shang wa na ngu ai mahkrun hpe anhte tam ra ga ai. Dai rai jang, ndai ni mahkra gaw, seminary mi lung yang lung, ndai anhte university mi lung yang lung, gara mi lung tim bung ai lam gaw dai ni rai sai. Website kaw shang yu ra. Website kaw shang yu na, na faculty ni hpe yu rai na, tinang hte kai e, n kai e wa, tinang dawdan ai na me dai kaw sa ra hku re ai. Yang gaw, website kaw gaw, jawng de gara hku shang wa na ngu chyinghka kaba gaw, dai website kaw shanhte jaw tawn da ai. Rai jang, website kaw yu na na me e, nambat langai anhte yu na gaw, rai sa, ndai gaw ngai ra ai major, ngai ra ai degree jaw sani n jaw ai ngu hpe e, nambat langai anhte gaw ndai hpe maram ra ai. Tinang lam tinang undergraduate mi lung lung, graduate study mi lung galaw, ndai website kaw shang yu rai na me e, jawng a lam hpe e, sawk ai lam gaw ahkyak madung rai ga ai re. Jawng hpe e yu ngut sai nga hte, anhte gaw website kaw e hpa naw bai yu ra ta ngu shaloi, ndai gaw jawng shang wa lu na matu, shi hpa baw ni galaw hku na ai ngu hpe anhte chye na ra ai. Ga shadawn, admission hte seng nna, anhte gaw chye dan chye la ga ai re. Ga shadawn admission ngu shaloi shi gaw, lam lahkawng nga mi tsun sai, undergraduate de sa na kun shi, graduate de sa na i ngu ai lam lahkawng hpe ra, tinang gaw hkaja ra hku re ai. Nambat langai tinang gaw, lama na tinang gaw ndai graduate de sa na, i graduate ngu gaw master sha PhD hpe tsun ai hku re ai. Shaloi gaw ndai program de sa na nga jang gaw, shi graduate admission ngu gaw e sa shang yu na, ndai graduate admission wa shi hpa baw ni galaw hku n ta ngu lam law law nga, tinang gaw ndai hpe e hkaja ra hku re. Lama tinang gaw undergraduate lu na undergraduate de shang i, dai na ma e dai gaw shi tsun ta hpa gaw hpa nga, grai lung a tsun ta, dai tinang hkaja rai na ma e dai gaw, tinang gaw jahkum tsup wa ra ai. Dai hta anhte gaw, lama na Myen mung masha langai hku na ma e, America jawng sa lu na nga shaloi gaw, international admission ngu de ma anhte gaw shang yu ra ai. Shaloi gaw anhte gaw, ndai American masha n re ai marang e, anhte gaw international jawng ma tai mat ai. Rai majaw, international jawng sa lu na ngu ni hpe e matsun da lam law law naw nga ai. Ndai hpe anhte chye na ra ga ai re. Ai sa, anhte jawng lata ngut sai. Tinang lu mayu hpa baw ma ta ngut sai. Ga shadawn ya anhte ngai nga yang ngai gaw music jawng lung ai. Music de seng na shi hpa baw jaw ai. Ga shadawn ngai nga yang ngai gaw composition mahkawn ka de seng na ngai lung taw re ai. Shaloi gaw ndai jawng gaw rai sa mahkawn ka de seng na, hpa baw degree ni jaw ai. Lama na ngai gaw, ngai bachelor ngut sai nga yang bachelor ngai n lung ra masai. Ngai master lung na. Master ngut sai ngai master n lung ra masai, ngai gaw doctorate lung na. Doctorate ngu tsun wa shaloi shaloi lam lahkawng nga ai, music gaw. Nambat langai gaw PhD ngu ai tsun ai. Music education, musicology ni, ndai ni hpe shi gaw, PhD ngu na tsun ai zawn, maga mi de ndai performance major mahkra hpe shi gaw DMA ngu na tsun ai. Doctor of Musical Art ngu tsun, performance major ni hpe jaw ai re ai. Ya ning de degree ni nga sani, dai tinang dai hpe lata ra. Lata na me e ngut sai nga shaloi tinang gara hpe la na. Lama tinang gaw bachelor sha ngut ta yang, tinang master lu na yang, master de seng ai requirement hpe tinang gaw galaw ra hku re ai. Rai timung, gara hku mi rai yang rai, bung ai lam ni hpa baw nga ta ngu shaloi, ndai jawng kaw e, jawng shang wa shaloi, hkan nang ra, hkan jahpring ra requirement ni bung li ai. Nambat langai, anhte dai hpe dum ra ai. Nambat lahkawng gaw, ndai jawng kaw e, jawng lung wa shaloi, jawng shabrai gade ram shi hpyi da ai, ngu ai, ndai hpe anhte chye ra ai. Hpa majaw, America jawng grai law ai, jawng langai hte langai jawng manu ni n bung ai. I, nkau mi grai hkyem sa nga jawng gaw, grai hpu jawng ni nga taw ai. Rai timung, ngai n chye langai gaw, hpa majaw hpu taw ngai n chye. I, dai rai timung, jawng ngai hte ngai n bung ai. Dai majaw, anhte gaw nambat langai, anhte jawng lung na ngu myit wa, tuition fees gade ram jaw ra ai, ngu hpe anhte hkaja ging ai gaw lawm ai hku re. Shaloi, America kaw jawng lung wa shaloi, grau nna me e ndai, anhte university education lung wa hta shi gaw tuition fees ga baw lahkawng gaw garan tawn da hpe mu ai. Shi gaw ndai shanhte ndai state masha, ga shadawn, ya ngai lung taw jawng gaw, ndai Ohio State kaw na jawng gaw lung taw ai. Shaloi gaw, Ohio masha ni hpe, Ohio State masha ni hpe hta ai jawng shabrai hte, anhte maigan masha ni hpe, shing rai, Ohio State a shinggan na masha ni hpe e hta ai jawng shabrai grai shai taw re ai. Dai hpe e residents tuition fees hte e out of state tuition fees nna tsun ai. Ga shadawn, lai sai, ngai master lung wa ai jawng Kent State University re ai. Ndai shanhte Ohio masha ni hpe hta ai jawng shabrai gaw, mun 1200 grup yin sha re ai. Dai ni mi ting na, tuition fees jawng shabrai hpe e tsun ai re ai. Rai timung, out of state ngu tsun ai, ndai state na n re ai laga masha, dai ni anhte international jawng wa ni majaw lawm sai, out of state ni hpe hta ai gaw, mun 2200. Ya ngai lu taw Ohio State University hpe dai shaloi grai shai taw. I, state langai kaw sha na jawng sha gaw re, rai timung, jawng shabrai grai shai taw. Ga shadawn, ning gaw e shanhte ndai Ohio masha ni hpe e hta ai jawng shabrai gaw, mun 1800 hkawt re ai. Rai timung, anhte out of state, anhte maigan masha ni kaw na hkawt lawm sai, hpe hta ai gaw, mun 4 hkawt rai taw ai. Ndai gaw, jawng langai hte langai na jawng shabrai ni grai shai ai hpe anhte chye na chye ging ai. Dai majaw gaw, tinang jawng shawk wa ten hta, gara jawng gaw jawng shabrai gade ram jaw ra ai ngu hpe anhte jawng n shawk shi kaw na anhte chye ging gaw lawm ai hku re ai. Dai jang, langai anhte dum ra na gaw, university education ngu dat ai sha shi gaw, asuya hte direct affiliate byin ai majaw, ndaram hpu wa re ai. Hpa majaw nga yang, anhte maigan masha ni shanhte gaw non-residential surcharge ngu ai dai gaw, jawng lung ai jawng ma na da sang laksan hta la ai text re. Dai re majaw gaw, ndai shang wa marang e jawng shapraw grai tsaw mat ai re ai. Kaja kaja, ndai shanhte, ndai na state masha ni hpe rai jang gaw, dai text laga mi n la mat sai. Dai text hpe lut kau ya majaw shi gaw, tsawra mi, manu gaw grai hkyem sa hte mai lung taw hpe mu mada ai. Rai jang, ndai gaw state, ndai gaw anhte ndai university education na jawng shabrai ni rai lu ai. Rai jang, magam e seminary bai yu dat ai, seminary gaw dai wa n nga. Seminary ni jawng shabrai gaw shi jawng denomination ni hpaw ai jawng re majaw gaw, anhte ndai state masha ni lung ai jawng zawn, hku na sha rai taw nga i, jawng shabrai ram ram hkyem sa ai hpe mu mada ai. Dai rai majaw gaw, anhte jawng lung wa na ngu myit dai shaloi, tinang gara education hpe la na zawn, manga tinang gara hpe tang hkan ai, ngu ni hpe mung, sawn maram ai lam gaw n shut nga ai hku re. Rai sa, rai jang, gara jawng kaw mi lung lung, kaning re education mi la nna, nambat langai, jawng langai hte langai n bung ai admission requirement nga hpe anhte dum ra ai. Dai gaw, admission requirement ni ngu tsun ai shaloi, general admission hte department admission e, ndai lahkawng nga hpe anhte sawn dum ra na re. Ga shadawn general admission ngu tsun ai, ga shadawn university nga, university kadai mi shang wa wa, ndai jawng kaw jawng ma dai ni mahkra, ndai, ndai, ndai hpe hkan ra ngu dai nga. Lama department admission ngu tsun wa shaloi gaw, ga shadawn anhte music jawng, music school, music kaw na require galaw ai admission requirement ngu ni san san nga mali ai. Maga mi de, international jawng ma, maigan masha jawng ma re majaw gaw, international admission na laksan requirement galaw ni nga, ndai mahkra hpe tinang gaw lu jinghkum yang she, anhte gaw America de jawng lu shang ai hku re ai, jawng mai lung ai hku re. Shaloi gaw anhte general admission, international admission hte department admission ngu ai kanta hpe ndai lam masum hpe anhte chye nan chye na na ga re. Shaloi gaw, anhte yu dat ai shaloi, general admission kaw lawm ai ga gaw, kalang lang anhte ndai kata kaw, anhte ndai department kata kaw, bai si bai wa pung taw ni ma nga, dai hpe ma sawn dum ra ai. Ga shadawn, bung ai lam ni hpa maw ni ta ngu shaloi, lama tinang gaw master degree de e lung na ngu myit dai rai yang, tinang gaw e bachelor jawng ngut da sai, bachelor degree, undergraduate degree jawng ngut da sai ngu hpe tinang gaw approve lu madun ai sakse ra nga ai. Ga shadawn hpa hpe tsun na ta ngu shaloi, anhte undergraduate ngu tsun ai 120 credit hours la na ngut sai ngu ai bachelor degree transcript hpe e madun ra ai. Ngut jang, nambat lahkawng hpa baw lawm a ta ngu shaloi, tinang undergraduate course lung wa ten hta, tinang na GPA, tinang na ndai first year to ndai final year lapran kaw la wa ai course na tinang amat jahpan ndai hpe e chye ra hku re. Ga shadawn, 4 point scale hku na jaw da yang, tinang gaw at least master lung na masha gaw 3 point lu ra ai. Jawng gaw 2.7 nga ni tsun ai, jawng gaw 2.5 nga ni tsun ai. Rai timung, malawm ga master lung na ngu myit dai rai jang, 3.0 lu da gaw, tinang safe zone rai sai hku re ai. 3.0 lu yang she, jawng ni lawm lawm gaw hkap la hpe mu da ai. Rai majaw gaw, hpa naw ra ta na mi sha tsun sai, anhte gaw ndai transcript madun ra ai, tinang jawng ngut ai lam hpe madun ra ai, tinang na amat hpe, GPA hpe madun ra ai, ngut ai hpang hpa naw ra ta ngu shaloi, resume ngu tsun ai. America jawng du nang du resume hpe ahkyak ai. Resume ngu hpe tsun ai shaloi, hpa tsun ai ta ngu shaloi, ndai shi gaw essay type n re, tinang na lam hpe e, ndai aten kadun gaw, within 1 minute, 2 minute gaw mai chye hkun ai baw, ladat hku na ka da ai. Tinang na lam hpe e, short point hku na ka tawn da ai. At least two pages rawng ai resume ngu hpe e, tinang gaw ka dan ra hku re. Tinang hpa baw ni chye, tinang hpa baw ni lu galaw, tinang hpa baw ni galaw lai wa sai ngu ai. Tinang na mahkrum madup, tinang na prat ting na mahkrum madup hpe e, point chya chya hku na tinang gaw, ndai hpe e, chye htawng madun ai, chye ka dan ai, lu ka dan ra ai, ndai resume ngu hpe madun ra ai. Ngut ai hpang hpa naw ra ta ngu shaloi, tinang na goal, tinang hpa majaw ndai program hpe lung ai, ngu ai na, tinang na personal statement, kalang mi gaw goal ngu na tsun ai, personal statement ngu na tsun ai, ndai hpe tinang gaw ka dan ra ai, jawng nkau gaw ndai hpe word 1000 mi require galaw ai, master lung na ni, doctorate lung na ni hpe yawng htum 1000 mi require re ai. Dai hta e, hpa baw naw ahkyak di lawm a ta ngu shaloi, recommendation, tinang ndai jawng kaw lung na matu, madi shadaw ya lawm ai recommendation ra hku re ai. Ga shadawn recommendation ngu tsun ai shaloi anhte chye ra gaw, lama tinang gaw master lung na ngu yang, shi gaw lawm lawng jawng ni gaw recommendation masum hpyi ai. Masum hpyi shaloi, tinang master lung na ngu shaloi, tinang bachelor shaloi lung ai na sharin shara, professor langai na yawm htum langai na recommendation lawm nan lawm ra ai. Ndai lawm yang chyu sha shanhte hkap la ai. Dai hta lahkawng gaw tinang a lam hpe atsawm chye ai. Tinang ndai hpaji hpe matut sa wa na ten hta, tinang na achievement ndai wa gaw mai lu ai, ngu na me tsun ya lu ai. Marai langai ngai ka ya ra hku rai timung, nta masha shada n mai ga hkat ai. Tinang hpe chye ai manang langai hku na me e, ndai recommendation hpe ka ya ra hku re ai. Dai majaw gaw, anhte recommendation ka ai shaloi, ahkyak ai hpa ta ngu shaloi, ndai tinang recommendation jaw ai wa hte, tinang recommend galaw da ya ai wa na relationship ni tsun na, tsun ya na ahkyak ai, shi na shakut ai academic achievement de seng lam ni tsun ya na ahkyak ai, ning re, ahkyak ai lam ni law law rawng ai hku re. Dai majaw gaw recommendation hkrai ahkyak ai hku re ai.